Кейбетин септер тук туттан хаттан көрүнө жана сырттагана ортотнон сүй сүрбө сагардери олорор кыхтагабыт. Ону учунайдар дакастан тураллар. Ол кейттен бейтеттен тулуктах кине хайдак ахырыттан тутта хапта хайжарыттан бөтне такка олоғын обырахаттан. Бей бүгін кыржыны бұтарды туғынан кәсәте ақпет, бейіне кітта бірге болын. Сарыны бұтарды кабинета бұ Джакускага бар республикатаға клинической балыға иінен арылан үлеләнерер бүгін бі олыс интернетіне темаға кәсетәрі білген бұ Горькой улысатын тоғын түрдіс жетігер кәлен тұрабыд. Бұ кабинет бұраға Калмана Константиновна бүгін бігітіне сырдатары кәпсәрі сәрі жәбілінен тұрар. Үте күнінен Калмана Константиновна жә қас бірді тәрілтаға беге үгес бұйытнан историеттан сағалыйбыд. Эхе кабинет күт историетта қантан сағалымдай кірә. Биг кабинет под гармезистен аттанна. Олата достижение баланса. Оно бо кабинет аглыта биги сюрбетчага угирятышка центрлялявит түмегүн курдук болар. Биги болана икки тыгынча сылдаха биги бастыкы президент Михаил Ефимович Николаев Укаганан, Аглан, Гериатрический центр, Зоя Прокопьевна, Горохова, Салаитнан, Улилян, Бусюльбетчага, Улилян, Кэдлибит, Олтухары, Икки направлениянан, Курдук Сайдыбы, Пыт, Олата, Практическая, Ребо, Бакка, Сей, Научная, Тюнен, Чинчии, Баран Испите, Ол Курдук, Бусюльбетчага, Игер, Без кандидатской, Бир докторской, Тахсывыта, Ол Курдубитнен, Баратнан, чинчилий бит-битнен көрөмө бии билем бо маннык программаны ахарга сүбөлөнүнү бит. Калмакысын бир хакинден өйдөбүлүнүн эги үлелигит бу билген андойду үрдүгөнөн улус күстәстик күстәктик бара турар өйдөбүл актуалдай кайсыга дек көптү. Олата кии олугун обырганан бетин үетин уатытыты болар. Онда эге бу медициналык хеттере көрөн истен салаян берер сурукта улелегит. Жер бу программа анан саха жонугаранан толкуйданылан оңолубутун эң кепсе битет. Эни көрөчүлөр битер жасырда тыкка. Ол курдук биохакин ден болгана кеги дороо буетигер табагастах нагрузканы берен тупсары ден болар. Оно бастыкатын сагалатахы киги олого хастахардылах бастыка хардык нам болгана түрдөн састын кии кыжыта сагалнар учуныдыр чечилерди түрдөн тен 6-15 састыр кырдылы бу бастыкы проявлениялары сагалан кыжы физиологиятна 6-15 астырытын таксан уже серьезной уже гериатрической отделение гериатрической уларыйлар таксалар. Оно биги гериатрический центр бу полана итки блин бу кабинета голыта кини угуму ну дальнейшее развитие курдук болар. Салгы олугун обраганык болуктак. Онны курдук болар. Бу сүрбө ол үлелян калбит туруп путугар кыжастар бит так это Аллах кыжастар бит сагасын кыжастар үйелде үйелер кратык да болар ухабыта билдер. Аны билеген бу саңа хайсха керемет беги гериатрический центр бит саңа салаячты. Бутова Светлана Васильевна кандидат медицинских наук эти беги сүрбегол эгенен үлелебит кейбит болла. Она кени блин, он у своян олорар, бхи была она и кис направление там, блин, сайнера ревит. Ага, он у биохакин, то у нам блин, андой дурбинен, лоханеки гидер бидлер, хайсха. Ага, он у биоге ми барубала ребит, именно биовит опупатын. Өлдінен деймін. Құлыру бұл сақалар көсіпті бәйіндеріңі тәйен орда құтты. Оны құрдық. Жәрі бұл әйгі программаға тәр, әйгі кабинет көтер көлбікі тұқтан сағалығы. Қайдақ пациент көрсе ғады? Бастан көлбіт кейтін
бастакынан тохтяхпен барабын. Леген средства массовой информации барысты бит, нагальбах информация бардыр ол бе, хайдах агырга, хайдах ансанарга. Оны кейді бетугар нага альбах информация кире. Олеген бастакы кальбе кияха бейі чинчиямид бухарам беребет самы основной направлениялары. Бейі программа бут үс хайсханам барар. Олата сөпка ахаган, сөпка хансанахан, она отуяр... Утюр, ага, бу эти программы от теории это болар. Так. Гермезис теория. Основание это болар. Че бастан кальбики гине беги. Кадрюхара. Кадрюхара. Келер. Антон Гиха. Беги пациенты келер. Бастан кратко теоретическая основа беребит. Сепка аха он беятин тургун белиня бит. Белебит. Хайдах ки аха он кальбити беяри беярит мундой вопростернан белебит. Антон, а састах ки кэлэн сэбит тюрдэнэттэн юхэ астах ки? Тюрдэнэттэн алтон састар гэрдэлэр. Ол тох тем болар. Аспытыгар суточное мониторирование глюкозы ден вичу эддэк показательна эддэк ки яха эйдэнэр күрдэк кирэр, ол эйм бэй суточны мониторирование турор бэд. Ол ата буманнык кыра ракушканы күрдэк. Ага, бо блин, уряг, потугар, кот дарьяг, потом погарабыт. Пациенга. Пациенга, ага, пациенга. Покажите-ка. Это совершенно безболезненная такая процедура. Оно буманна турор бут, тох бут, монитор бут, бо сразу компьютер, как костян калер. Вот, например, бу неделя на бага тестирует на мэнских вид. Ага, оно бу кини показатель. Усеп пелегин. Сахара, бублина 3 марта в час 01, сахара из целая госполар. Буманник кюню буха, неделяна буха тестирую дубот. Бубастыка хайс хабат. Онно тряхтанам мед беги хорлотип питания буха работ. Кеянги ахлыгын, сосердана ахлыгын че курдук. Вердиктен бират. Оннук. Сеп икки неделя кинем анна ехай хиджар программанна? Да, программа вот икки неделя тогадир болла, хата болла. Бастан кальбеки бир неделя просто эйде бир грядджар. Потому что модификация образа жизни ден олохтырын тюрден чахыл бир олгонан олар бүджанлар эйдерин саналарын олар эти аханады. Олеген именно он уха анамы программы. Олеген бир неделя бұға эти монитрируй дан хаян знания, убеждения, коррекция, практика дем болар. Салгы ой эйге эппекетнен кене олгон олар ухтах. Ол темпенде. Ол режимінде. Аха, беге бұ істер бит, білер бит, әлбәх болан баран, оны кеге бәйтін егенен келдерен дүре ден олы хатын. Оно килдере хаты бит беге. Сөп кеге, ато сосуд күрдік бала, де, түгі сирген, түгі ғырген, түгі қамсанарген, барна мүністан қолар өте, кирқақ мүністан дебікке дері да, кеге үрита тақсары болар аға де. Самай сөп. Қолы бұра ағылықта неме олған тұтылықта? Самай, ага, да. Самай бедлер, самый распространенный тох, конечно, ағылықтан тұлықта. Ағылыққа боланы беге именно бұл маңа ғүйгін, маңы ағалақ күнген әттәппет, рациональное питание ден көпсебет. Олады каркас күрдіктудан беребет. Ол каркас әйінен кейі сөпкі таянан ағатағына, общая обмена үшей болар. Сөп, қолыры маңы түк көрепті бұл схемаға? Бұл схемаға боланы үшейдік өйденір күрдікті, например, это сутки. Бір сутка. Бір сутка, бұл боланы темное время суток, ночь, бұл боланы день. Так? И что мы тут видим, да? У меня астарын труялар. Сюрин халык астар даңы, кейін күніскі. Оннук, ага. Схематичный кружочек тарын отмечай дейлар. Эгі бәғат әмі бару болан көрі оқыт өсет. Например, бәға әңі күмгетін сұрылда қытна қайдақ болар әдетей. Хаста күмге қабық күтей, хаста білек ұстабық күтей. Мұқылан айстырының сұрыян көрі оқыт өсет. Бағасты сұрыялық так, ама мен үйлем үшкен тұппа. Мен қолбыра қасырдан ағылғым ағысқа болын. Күніскі ағылғым эфирдәқ күнім болағаны көтір. Иккеге үске болар. Онта кейінгі ағылғым қаған өлебіттен, кейлен әбеттен қаян әттеғі ағысқа болар. Оман бола тоқтеқ білсіп, циркадный ритмеден бар. Олата сыйғаден болбатақ, просто өйдөбіл оннық бар. Циркадный ритмеден беге
Инага би гоши ки егер чагы курдук тардахы, центральные часы, периферические часы дед. Оно онтан сылтан гормоны ролата, брауллар хайир. Оно учеттан желательно сосерда завтрак тыртах, подобегательно. Эбекке дери офсының кеге үчүрдік ахықтақ тілдерді? Сырдық біремеға обязательно ахықханады. Ахықау төптір өтім болам қалар, кеғер бәға үйу. Сосырды тұратты ағыз час үйінен ахан бет өқтақы. Сөп, қалманы қазақынаны беге үгес күрдің бері қалында бе ұйтылақ болып, жыны бүгін беребет. Норма бұйытынан әр кеге онына жақтар белін кәмәе түхе болар еді. Бұ медицина түйінен көрінінен норма бұғытынан әркейі онына жақтар бейлін кәмәе түйі болары сөпті ғапеттері беге ватсап немер бітер. Үйтің итенне Калмана Константиновнаға эндокринолог Браскамия үйтілердақ болақатына беге хоруы ұларға бәлеммет. Салғы кәстер болақына бұ биохакин ден өйді бүлінен көрдіққа кейі қамсаны жақтақ сөпке қамсаны жақтақ алғы барын көрі бітті? Салғы барын көрді еқ бітті. Түтті сөпке қамсаны оларын бігі лактатны тест оңырын келе бітті. Бұ манна лактатны тест оңырын мұт кейі пульсынан біле бітті. Олады бұған біле бітті. Бұ пульс егінен бұ кейі қамсаннағына дұру бұйетігір тұқты қуаған жайыда ғоқ болар деген. Сөптеқ нұғырысқыналарын әйге үйен бері? Ол сөптеқ нұғырысқынан кейі үйткөйі бұға қамсаннағына именно дұру бұйеті тұпсарыдығыр барар. Атын бейі сұйғалып болағаны именно наға күріскі қамсаннан кәдейді. Кистел болбатак жүйгені батыған кемері істен барсабы дәр түрақ бөтігер түйені ғұрысқалақ, дұрау бөтер түйені ғұрысқалақ, спорт салғы дейер бінің білбәкке бет барап дей, кемері батыған, кемерін тұтты бұт үйін, ас бөтігер әмен нұг диетаға мен нұг дегенде нұг сыға болу деймін ана бар. Оны мен тоқ дейіқпін барамын, дей, бастығы барар жоннор, например, бәйелін тұрықтырын бастан чечене көріқтірінады. Түйе подготовленный дарын, ол оны оқан аллах бейі программа бұд. Оны кәлендер бәйелін нагрузкаларын бұғарынан баран, екке ой күрдік подготовительный курс күрдік баран-баран. Де ол кәнеттен фитнес қада бар яқтарын сөп, арас атын спортивный секцияларға бардығар, уже табығастақтық хамсан яқтарын сөп. Бастан сразу күйіске хамсанныға келерден дорогаға ұқсулық. Ұқсулық, төптүрдің ұқсулық болысын. Аға, бей пациенты кітті білсе қара. Добрый день, как вас зовут? Оксана, здравствуйте. Оксана, какие у вас ощущения, с какого числа вы здесь проходите вот программу? Данную программу мы начали неделю назад. С помощью данной программы я пересмотрела уровень состояния своего здоровья. Да? Так как я занималась фитнесом, я понимаю, что на основании исследований, проведенных врачами по программе Гармезис, да, мы провели лактатный тест и определили уровень тренированности, то есть уровень моего давления при прохождении даже на беговой дорожке. Да. Определили, то есть мне установили сенсор, поставили часы тоже, которые подают данные на монитор. Да. Я строго контролирую теперь свой уровень питания, уровень тренированности, да, и стремлюсь к достижению баланса, то есть строение своего здоровья. Мои ощущения, да, Гармезис – это программа, нацеленная на долголетие, да, то есть уровень нашего здоровья, да, мы должны уже начинать со среднего возраста, да, как сейчас я была уже настроена, да, и пришла в данную программу. Сейчас на недельном уже этапе, да, я построила каркас своего здоровья, да, установили питание, то есть это белое время дня, да, то есть светлое время дня. Второе, нацелено на построение своего сна, то есть на данный момент он у меня ниже нормы. Тогда, Оксана, вы можете дальше вот жить, вот
с темпом этой программы. Да, вам удачи. Пелагея Васильевна Джаманна бу кэлбиджану джарактарын көрегой нестагэйн. Джон Осайнан тэхэ Сергех Сиярий бу эгэ кабинеттер кэллэгана. Мен калабара ол пульстарын тохтарын. Пульстарын бэрэ бэркэлэвэн спористарын көрэвэн кюнай кэлэндэр бэйхаманы төрдэн минуты тренировка ланалылар. Архитектоника гэтабын, оны дыхательна гимнастика бэрэдэвэд. Манак туранарыс тикенде мана английский тилы ми үрдендер. Төрдөн минуты эгер кенелер халы бар бәйләрен алыктыр деп аттан бәйләре гер вниманиеларын урыктахтар олен биле беген английский язык беребит. Ачаны келер английский язык үрдәлләр күннәге төбектәрдән ая бу ол төрдөн минуты отвлекай сигналлар. Ата кайдак сыналарын кайдак нәлләр итә хәзер гәхсәлләр. Кейдер бастаки күннәргә ярата, конечно, саңа болады барыта. 200 күннәрден уже дыханияларын көрінәлләр, ангелескедарын үйретәлләр, вниманияларын уже бәлергер ураллар, уже олар яң халалар. Калманы Константиновна, бу сүйрер дорожкаға тұран әрі ангелеске үйретәрімі интригіне өтті. Эти тоған неге қолбара, мы етелілер, кені әтестіне бітшіңе мөлілер, түгі береліс. Эти бейгі практика, вот тұн келбет тұх. Нейропластика ден бар, эти гериатрической практикаға. Олата сенсорные функции хайыбыт задействуем. Ки көрері, істері, онна саңарара, эти самые основные функциялары хүр. Олеген бұрду қамсана жаннар, өсі ол жы сенсорные функцияларын сайынар болақтарына, опсай тұруқтыра өсет өпсар. Калманы Константиновна, мен біраз кеге боларын, медик кеге боларын бұғытынан бұ, жүкускай қорат олықтақтырғар, бұ дарови өттігер, түхе ұлырғи болар. Ән сүрбетші ғалу үлі әбі топыттақпын депінде, түхе ұлырғи бары, түхе жон дарови өттір кағалар болды дейханығын қайда айны саған? Конечно, бұ білеген он сыл анарай түтәр олықаты қартыны болан тұрар. Даже улыса көрдіғы жаннар скандинавкалы жер жаннар әлбәділер, например, приемғы да кәлер жаннардар, например, ұйыт тақына, бәлірі ұйыт олар, халистегенім қағай, сақарым қағай дені, білейін, ковид көмегер өсі сатурация бұл, қағай дені ұйытар болылар. Грамотны болыныры. Онна, вообще, НВК придачи нага себе любим, потому что сосредоточен сразу холбата хана нага положительную энергию берет. Хеп, он это ух яким барал. Бо эдер учаттарга ананан бо программаны эти ях пенсер, потому что именно ягантан, дюк ягантан сагаланар тох бар кеги дорогие гене. Хеп, оно белерин коренендер бо кеги орта кемейнен белер бодахтарына оланту каларин кемейденендер сепке таянан белерин сага сеп модель туроран хайылдар багарабы. Онока. Калмана Касинатын бола бе хакин дене кеги интернеке көрер билин кемгеда бардын аған көрен билер. Менде көрбіпер тухтен бар. Эти кофені оннағар бұл келебі бұрдуғағы себеп біттен программа осталары өсіп. Онты ті бігі сақаларға түхе басыға етіндік ағылық. Бігі етінден олар жамбутті, қолуыра ұбағаты, сөйветі. Барда бігі алып құлда сүйін алып құлдылай. Отан, маны денетті қаде. Сақалар оны европеоидтерден құрдып чинчей бігі өлетті бітігіреме бар әді. Оно, конечно, әлбәқ олар тілдірадырақ болан баран. Беге обмен веществ олақатын. Ну, наға да олақ бол батыр, ұратылақ. Белково-жировой обмен у нас. Олайын әппеден қанна дағаны бірақ бақы сенбері жәр жабыт, бұл бәйәбет генетическай тоқпып болар. Болан баран бұл кәннеке сайды бүгінден көрдіққа аспыт бар наға ұлағаны кәйетті ғоқты бол бұтын иін наға әлбіқ. Оны қамсаны бұт ағаяқ. Олайын сөп түбәйетті ғоқ. Қабыра бігеге білген кейін қорыққа олырыр жан, онына жүкіскіға олырыр жан, онына ұлысқа олырыр жан, бігеге олық бұт темпеті атын болады дебіт та. Интен қанық темпе ұрдығы ән анаға? Отын антақтағаны мандадағаны олыру итағастерді
дихает, например, корака стресс на гальбах, аспитаб гагох на гальбах углевод сибит, то деревня была на эт ют бегит нан ас бегит нан ордук боламбран, кнер хамсанилара агаях дих пин Шапевитаду, уяганнарын көрөмөттер, оны бар кратык медицинская тоқ өттінен просвещение кратык тибеда болу. А так, бүгілер бітігер, конечно, кіндер более близкие, чем карскор. Эрдека все тебе бітігер, петінде беги, бүгілер бит, олого бұдан беги дробиевтыр, сөп тебе гэрэ бітен холовара. Састырдаттан хотон көрін, мус-мустан, мас-мастан, өрүйтін қамсына хайджалар, онна стресстера хоқтен. Он ну где просто бьем сана, вот этих пенсеп, например, беги, бегуляр бит нога мудрый, джоннор эбиттер дех пенсеп, потому что сахаларга вообще са саянаек оттуллар ди, оно книгалары до исторической книгалары до ахтаха, кинер бо отту бараларгар кини олох нога чинчиен сепке аска хамсаныга килдерам баран бидде окко бараллар эбит. Ага, олата эт хатары та дем баре бит, убраз этник хоттер баллар. Оно ветер гнага интересный было хотя диганы бин, она именно эти не тухаре секрет был дестями бар было диганы бин. Бие короче любитель и ты кирил алта хаста огом уянга хджер детсака хджер огом сюбке ахиререр кини уяр ден того уяра было ден и тила. Мен детский эндокринолог болып атақпын, олайын точный түгуде әтіркі оңқоқ болан барын. Олар, это, олар боланы беге образ бұтын повторядер болақтыры дей, қатылылылар. Олайын диагатыгар кетінен көрін, аскыт түхе табығастақыт бәйіғі семьяғатыгар ағыргытын. Оны, те оларғы наға частый перекусы дем бар. Например, из основной ахы иткелярдылын перекусов очень много бывает. Ол онтукаларын именно хайыханад, ачатыханад. Так истель болбатах сахаджаны беге испитнен, онна сахардага испитнен ойар көріңдеяқ бит, ити туақтан болу ону түйен адалаға юфсайынан сыйлақ болыр нәдеду. Атан, ити не болағаны туақтеяқ бізді. Беге тымны Сергалар болам мы чисто генетически беги олох обмен метаболизм не болар ха беги метаболизму была на сохранение энергии направлены олата любой азиат европеоттен урат это ден и генерас это эльдах болар эльдах болар да это именно темнота характер гна генетическое банк болан болар беттен кален ер болан баран он только вот на альбах болан те ыры эмелбиш сөпке утую эмие киеха дробетер улхан тургу жайыны берер этерге дере айылга бальзама дилер бит утуюну кас час туюктапты бир ортотунан ортотунан сетте алыс час ки улхан ки утуюктак оны болан биги мана тоқ дем бар, циркатный ритмы дем бар. Ки организмгар игинага чагыта, эти гормон гормональный уровень барата тутукта. Бета беремелле, бета бұғылақ, тебе күрдік. Оны кестақ бетіне, деотшы, оны дұробы ебіт кейдлен келен бараш. Оны бие бейт білектақ бет, ол тоқ дем болар. Например, тоғыз частын қойту ахаман ден, потому что именно эти частын тоғы бар гормонлар бұд, тон самай білдердер әті мелатонин дой, гормоны роста, кенер активностыры келер. Тон беге тоғыстын ахан кенер болуық бұдна инсулимы тақсан уже эти гормонлар ағайатын берер. Ну, просто иду к этому. Она кенге хойту ахаган сасырда кортизол буду нагаяттар. Он ну кеме бар, просто иду к этому. Олайын сөпке береметігер ахан, сөпке береметігер утуян сэджарга табыгастағы дробияға. Бу программағатын әлбек боланы еге толкуйда бүкітті, жа тоқ түміктері күйтағаты? Бу программа болағына, мен санабар, кене тирях курдук болохтах
именно даже биохакент тугар хайс хатагар тирях курдук би булана сана батыгар именно каркас ту там беребит доробай киги хайдах хандык моделин алар дана табагастах болар онну курдук ага модификация образа жизни дем болар кистеле хох этеллер от генома зависит он бесере брахан Агом весь браган это средовые факторы дембалар. Средовый фактор га алтом весь браган это образ жизни. Олайн бевит, олах путун бевит либитер тутан алтом весь браган мытын учейдик джаханнах путна. Доробуя бытта тупсу, онна тус олах путта гур балади. Мамеке нах путмысы, алтом хэттом брагана бейдин ологоттан татулуктах, онча браганын медицина бахаренсеп, онна хүрбетча брагана тулалы рейгатиттенди. Оннук. Сэр, Антон, бу программа кытыган баалаган, як эй кемеотин тоонан баалаган, канна келелери кайда кайгысы беске таккалары. А, бии программа бут, блин, якут рудиянга тахсар, ну, реклама та бии бу республиканская клиническая балыга, үс номердак балыга эгинен, организай оңолу бут программа. Ага, олеген бу кабинет ти балыга балыга бетигер. Ага, Калманы Константинова беги марын сагала бири салынта ити берип ити бетигер петтер кидилер до ити ка студент. Кыйлагатын эте бит то. Сөптәгә пеппит бене тохтем болары норма бүгетеннән кихи эр кихи билинкә мәйте төһөнне эр җонга уна яктарга эр кихи эр кихи генә тогон төт яктар акы гон ага ким келле хор Альбина ден беги Джокускай корот олохтага бастыкы эпеде ипыт беги бир испитин кинеха тирер дех пит онтон беги манан бери бит түмүктөннө анан Дорубе бебтен толукта, дорубай болун, чеген болун кырсы хадерип.